Dizlerimden bu şekilde sesler geliyor. Bu sesler ağrı oluşturmasa da beni artık rahatsız etmeye başladı. Acaba günlük hayatımda yaptığım egzersizlerle ya da hareketlerle dizlerime zarar mı veriyorum gibi soruların kafanızda döndüğünü biliyorum. Birçok Instagram ve YouTube yorumunda, kliniğe gelen hastalarda dahi dizlerden gelen bu sesler korkutucu hale gelebiliyor. Acaba bu sesler zararlı mı? İlerleyen dönemde eklemlerin daha kötü hale gelmesine neden olur mu? Ya da bu sesleri nasıl azaltabiliriz gibi sorularınız varsa bu videonun detayını da açıklamak istiyorum. Ayrıca videonun sonunda 3 temel egzersiz göstereceğim ki dizlerden gelen bu sesleri azaltmaya çalışalım ve birlikte varsa eşlik eden ağrılar ortadan kaldırmaya çalışalım. Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bununla birlikte dizlerinizde sıvı azalması, bel, boyun fıtığı, kemik erimesi, fibromiyalji gibi problemleriniz varsa aktifizyo.com üzerindeki egzersiz programlarını inceleyebilir, benimle başlayıp benimle biten egzersiz serileriyle rehabilitasyon sürecinize destek olabilirsiniz. Hazırsanız öncelikle dizlerden gelen bu ses nereden geliyor ya da neden sizde bu sesler var? Kısaca bilgi vererek videomuza devam edelim. Dizlerden gelen sesler eğer çok ciddi bir patoloji, hastalık eşlik etmiyorsa genellikle eklem arasındaki bu sıvıdan çıkan gazların oluşturduğu sesler. Ancak eğer dizinizde bir ağrı şikayeti varsa, örneğin o sesle birlikte sandalyeden oturup kalkarken ya da dizinizi düzeltmeye çalıştığınızda hem çok şiddetli bir ses geliyor hem de ağrı eşlik ediyorsa işte o zaman diz eklemini oluşturan yapıların hasarından ve bu hasarla birlikte de tedavisinden bahsetmemiz gerekir. Dolayısıyla bu videoyu izlerken benimle birlikte test etmeye çalışın. Dizlerinizi hafifçe büktüğünüz sırada gelen seslere ağrı eşlik edip etmediğini birlikte bir kontrol edelim. Eğer yaklaşık 90 derecelere kadar rahat çömelme egzersizini yapıyor, ses geliyor ama ağrı hissetmiyorsanız dizinizden gelen bu ses aslında kötü bir durumun habercisi değil diye özetleyebiliriz. Özellikle son dönemde bu konuyla ilgili çok fazla kafa karışıklığı olduğu için bilimsel çalışmalarda da yer veriliyor. Eğer eklemlerinizden ses geliyor ancak ağrı eşlik etmiyorsa çok da korkulacak bir durum değil. Ancak eğer ağrı eşlik ediyorsa o zaman öncelikle patolojinin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Çoğu zaman dizinizdeki kireçlenme, sıvı azalması, kemik bölgelerindeki hasarlanma ile birlikte dizinizden sesler gelebilir ki bu rahatsızlığa sizin bildiğiniz tabirle diz kireçlenmesi ya da diğer bir adıyla osteoartrit diyoruz ya da diğer artrit tablolarında, romatoid artrit dediğimiz iltihaplı romatizma hastalığında evet hem ağrı hem ses gelebilir. O zaman çok daha detaylı bir tedaviye ihtiyacınız olabilir. Dizinizden ses geliyor ve bu durumdan artık rahatsızsınız. En basit egzersizlerle, günlük uyarımlarla bu sesi nasıl azaltabiliriz? 3 egzersizi gelin göstererek devam edelim. İlk egzersizimizde tam da seslerin artışına neden olan pozisyondan faydalanacağız. Çünkü özellikle günlük hayatta da çok fazla oturup kalktığımız için o bölgelerdeki kasların uyarılması ve kuvvetli olması çoğu zaman dizinizden gelen bu sesleri azaltabilir. İsterseniz duvar oturuşu şeklinde yapabilirsiniz. İsterseniz gücünüz yettiğince ilerleyen dönemde ellerinize ağırlıkları da alarak çömelme egzersizini ayakta da yapabilirsiniz. Bunun için sizden ricam eğildiğiniz pozisyonda dizinizden ses gelmeyecek aralığa kadar çöktünüz. Yaklaşık bakın 0-45 derece arasına kadar çöktük. 1-2 saniye bekledik. Tekrar doğrulduk. Kalçamızı arkaya aldık. Dizimizden ses gelmeyen aralığa kadar çöktük. 1-2 saniye bekledik. Doğrulduk. Burada sesin gelmediği aralığa kadar kuvvetli tutmaya çalışmak, oradaki dayanıklılığı artırmak çok önemli. Dolayısıyla sizden ricam o alanı iyi belirleyip o mesafeye kadar gelip duruşumuza da dikkat ederek 1-2 saniye bekleyip doğrulmak. Bunu günde yaklaşık 30-40 defa 10'ar 15'er tekrarlı 3'er set 4'er set şeklinde uygulayabilirsiniz. Hem günlük yaşam fonksiyonlarınıza çok iyi geleceği gibi hem de bu seslerin azaltılmasına fayda sağlayabilir. Bu şekilde herhangi bir destek olmadan oturup kalkmak ağrı oluşturuyorsa bir duvarın önünde de hafif destek alıp oturma pozisyonuna gelip yine dizlerinizden ses gelmeyecek aralığa kadar oturup
Yaklaşık 30-45 saniye bu pozisyonda bekleyerek şu uyluk bölgesindeki kasları uyararak aynı şekilde dizlerden gelen sesleri azaltmaya çalışabiliriz. Burada da sizden ricam duruşunuza dikkat etmeniz olacak. Eğer kambur bir şekilde duvarda oturmaya çalışırsanız istediğimiz şekilde yüklenemediğimiz gibi sırt ağrılarınız da ortaya çıkabilir. Lütfen bu konuda da bilinçli davranın. 30-45 saniye uyluk kaslarınızı hissedecek pozisyona kadar oturup uygulamayı yapalım ve daha sonra doğrulup bir dinlenip yine bu egzersizi de 3-4 set halinde tekrarlayalım. İkinci egzersizi de ayakta göstermek istiyorum. Çünkü ister iş yerinde, ister okulda, ister evde çok rahatlıkla hiçbir ekipman kullanmadan uygulayın diye. Ancak ekipmanlı versiyonunu ya da yan yatarak versiyonunu da göstermek istiyorum. Sizden istediğim ellerim belimdeyken bacağımı dümdüz yana uzatıp yavaşça çekmek olacak. Dümdüz yana uzatıp yavaşça çekmek olacak. Özellikle burada gösterdiğim kas grubu dizin dengeleme, stabilite yeteneğinden sorumlu. Dolayısıyla eğer bu kas üzerinde biraz daha yetkin hale gelirsek, daha kuvvetli hale getirebilirsek kasımızı, o zaman dizlerden gelen seslerimizi de azaltabiliriz. Dolayısıyla ister bu şekilde bacağımı direkt ayaktayken yana açtığım pozisyonda, İstersem burada gösterdiğim gibi ayak bileklerimin etrafından bir bant yerleştirip hareketi zorlaştırarak, istersem de yan yatış pozisyonunda burada gösterdiğim gibi üstteki bacağımı düz tutup yatış pozisyonunda bacağı yandan yukarı tolere edebildiğim aralığa kadar kaldırıp indirerek, kaldırıp indirerek yine egzersizi çok rahat bir şekilde uygulayabilirim. Sizden ricam 10-12 tekrar sağ tarafa uyguladıktan sonra mutlaka 10-12 tekrar da sol tarafa uygulamanız olacak. 1-1,5 dakika dinlenip ikinci seti, 1-1,5 dakika dinlenip üçüncü seti uygulayabilirsiniz. Ve son egzersizimizde de düz bacak kaldırmayı yine hem yatış versiyonuyla göstereceğim hem ayakta. Dik durduğum pozisyonda özellikle bu bölgelerdeki karın kasını iyice kasıp, sırtımı kasıp, bacağımı dümdüz bir şekilde yukarı kaldırıp dümdüz bir şekilde indireceğim. Dümdüz kaldırıp dümdüz indireceğim. Özellikle düz indirme sırasında bu bölgelerdeki zayıflıklardan dolayı bacağınız düşebilir ya da dizinizi bükebilirsiniz. Lütfen buna gayret gösterin. Eğer bu pozisyon sizin için zorluysa yattığınız yerden de uygulayabilirsiniz. Ancak bu egzersizi en az 15 tekrar sağ, 15 tekrar sol olacak şekilde, İster gösterdiğim gibi yattığınız pozisyonda, isterseniz ayakta mutlaka duruşunuza dikkat ederek her iki taraf için uygulamaya çalışın. Özellikle uyluk kaslarının biraz daha kuvvetlenmesi, aktive olması dizlerinizden gelen bu sesi azaltmanın yanı sıra ağrılar varsa da ağrıları uzaklaştırmak için faydalı olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Özellikle dizlerinden gelen seslere ağrı eşlik edenler egzersiz programlarında çok daha düzenli ve ilerleyici bir şekilde hareket etmeliler. Lütfen aklınızdan çıkarmayın. Evet, ağrı varken eğer önlem almazsak ilerleyen dönemde videoda da söylediğim gibi diz eklemine zarar verebilir ve daha farklı problemlerle de uğraşabiliriz. Ancak ağrı eşlik etmiyorsa dahi bu egzersizlerle o sesleri azaltmak mümkün olabilir. Sadece düzenli ve uzun süreli uygulamakta fayda var. Tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da önerileriniz varsa lütfen bana aşağıdan YouTube yorumlar kısmından ulaştırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.